surnud , surnud . mida ? tissi . emme . ma ei julgenud välja minna . out , surnud . surnud . nii kui pea aina , mis sa räägid ? et siin vist on suht mõttetu vä ? jah . on , on ju ? sinna peale . Lähme . siin väikses tuppa vist ei ole mõtet minna reis . oleks küll hea , aga . appi , ma kardan . Sorry . Fucking shit , raisk . kuskilt üles läks . näed sealt kõrvalt toast ja sinna kõrval tuppa siis kohe . ma lähen jooksis paremale . oi , bläd . Nüüd kolmas on . siin kõrval tuba seal , vaat paremal pool . okei , surnud . jooksis üle paremale , eks . Surnud! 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 Kus need on? Siis ma näen vähemalt vähemalt. Rain, mine peale! Rain, mine peale! Mine peale! Kui surnud antus, peate siia tulema. Jah, järgmise tuppana. Täiesti p***is. Mine p***i. Käi p***i oota. Siia vaad, tuleb, tuleb, tuleb. Kõik ära vaatama. Järgi mida. Järgi on järgi paneme kõik. Surnud! Sai, sai! Isa tuli seal. Sisse ei või kõvalanguga lasta? Ei. Kõvalangu see lase. Kõige hullem jookseme. Jookseme sisse, see on siit mees poon. Jookse siis sisse, see on siit mees poon. Eetas! Siin ärka mellu, jah? Siin ärka mellu! Oota, Riita! Ma ei tõmma põli kappu näha. Oota, oota! Oi, oi! Läheb kolm, eks? Surnud! Surnud, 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 surnud! Kus on raisk? Tegite nüüd! Rassisime! Käba! Surnud! Surnud! Elus! Seal üle! Seal üle! Laud, laud, laud! Jää!
surnud! Surnud! Elus! Sai! Jooks üle, te kohe kahjutuks. On paar, jah. Kahjutuks. 7-0, enter! Läbi! Oh yeah, nii käib see asi reis. Oh yeah. Põlva käivad. 3, 2, 1, läks! Mina palju reaktsioonist. Taga otsa! Üks lask! Kus kas ta on? Kus ta läsi? Üks on veel see taga ka. Otse vendi. Ta relvaga siin. Ta lasi ära või? Üks lasi ära! See pikki, et ta lasetas, ei lasema ise. See vist tagumine vend ei ole lasknud veel. Ei ole. Vist ei ole otse. Lase ära, sa tahed ette teha. Kas nuaga viskumine ka loeta? Ma ei tea. Ei lase ju. Lasi ära või? Lasi ära või? Ei. Jaa! Ma olen kahek käsi. Monah on ka veel tagas seal. Jaa! Põlvuta käsi ära! Ma ei lase mind putsi, ta ei taas. Sagi. Papa! Mulle on... Kätte sain raisku! Ja saa siin puhe! Oh, surnud! Said või? Mul on kaks lasku! Näe, võtta puhut! Ma sain kaks lasku. Rainu ma tagasi enda lasku. Ja siis on kohe jälle uus lask sul. Ma saan pihta. Siis see lask ära ei kulu või. Surnud! Tere jooksi rivale. Mira, sai.
Tule välja, Kaio! Kaio, tule välja! Nad on need, sombid. Mis sombid? Möödas! Mul ei ole lasku. Ei saanud, ei saanud, ei saanud! Võtta viistuvad seal. Ma loaga viske võin võtta. Aha. Visata loaga. Mis see oli? Sai pihta. Sai või? Ma nägin, sai pihta. Mul ei ole kuule. Sai! Surnud! Surnud! Sa lasid mind või? Lasid ka või? Otsus! Käisi käega! Surnud! Sorry! Minu iga! Surnud! Ei saanud! Ei saanud! Surnud! Väga hea, Kaio! Mul on kaks lasku! Mul on jälle kuul! Ma elu täbi! Ui, mööda! Üks, jah! Iga korki lased, siis saad... Said loaga ära! Sain ka! Sain! Mul on kaks lasku, mul on kaks lasku! Nii vaba või ei ole nii vaba? Jee! Toru! Üks lask veel! Anna andeks, Ragnar! Mu nahkel pole kuule. Oi, üks on seal. Tegu naalis. Kadun. Hulpled! Sama see? Jaa. Surnud! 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 Mida m***? Mis see oli? Ei saanud pihta! Teise lasu peab! Ah, okei, nüüd sai. Mul kaks lasku. Ei saanud! Silmad maa ja käsi silmade ette ja siis terroristid tõstavad pöidud püsti vaatavad. Kõigil silmad kinni või? Jah. Nii, terroristid, tõske pöidud püsti, vaadake. Näidatud või? On tehtud või? Vist on tehtud. Ma tõstsin silmad lahti. Minul on ka. Vist on. Okei. No põhimõtteliselt küll, jah. Aga siis kui kedagi lased, siis ta on surnud. Ei tule siia! Siis sa oled rohkem terrorist. Mida oled, siis mina lähen ära. Mis sittega on, mida mina vasta? Mis sa oled? Inimene nagu alati. Ei tule! Ei tule! Miks sa tuled siis? Ära tule! Ei tule siia! Oled ausalt inimene. Mäng käib! Käib ei tule! Ära rääma, raisk! Miks? Sa oled kahtlen, Artur. Ma ei oska, ei ole teda! No äkki oskad nüüd! Seha peet! Oot, oot, oot! Ma ei mõelda.
Ma ei ole ausuna. Ausuna ma ei ole. Lubad? Mine minemes. Mine ära! Mida see või? Artur tulistas mind. Artur on! Artur on! Nüüd on surnud. Nüüd ongi kõik või? Nüüd jätte koha peale seisma, jah? Sa oled surnud juba. Ole või? Jah. Mina sa mind siit! Kaio on! Kaio! On! Kaio on! Kaio on! Miks sa siit mind? Ei ole! Ei ole! Margo sihtis mind! Margo on! Margo sihtis mind! Kuuled või? Ma ei ole ausõna! Detektiiv, tule siia te kindlaks! Detektiiv! Ma ei ole! Ma ei ole ausõna! Margo sihtis mind! Mida Margo, ei, ma olen surnud! Surnud! Miks sa lased mind? Ma olen tsiviil, nahui! Elu see surnud! Ei ole! Elu pole! Elu see surnud, ei ole! Ära lase! Ei tule siin midagi. Oota! Relma! Parti! Pikali! Käed jalad laiali! Pane! 8, 9, 10 Nee, nüüd siin ära, ma ei saa kaarti nii kaua kätte. 13, 14, 15, 16, 17, 18 Aa! Surnud! Ma nahan! Surnud! Surnud! Surnud või? Mäng läbi! Kus sa oled? Ha? Surnud. Ei. Ma kartsin. Ma võtan siis raima ära. Põllu lasti maha. Ta oli inimene. Kus sa oled? Käsi olti. Käed üles! Pane käsi üles! Pane käed üles! Ma olen šerifiga. Šerif! Käed üles! Käed üles! Tule! Seda! Ma kui juba otsa. Jah. Viis, neli, kolm, kaks, üks, terroristid näpud püsti. Vaadake. Viis, neli, kolm, kaks, üks. Kõik vaatavad. Ei see. Ha? Oi! Surnud! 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 Lase! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Oota, tuleb! Miks see filmides paremini välja tuleb? Mille surnud! Ei, pläed! Jookse, Artur, jookse! 1, 2, 3, 4, 5! Teeme kambata! Tühi!